Yes, ma'am. Mipite tawh kithei uh maw? Ina mo apna hong nei zawh ciangin ah, tu-in ah monu le mopa pahtawina la sa tu Rebecca Kim Jesu min tawh a muak hi pai tawng. Lungdampuina la sa thei tu-in ah hun hoih hun pha le cidamna hong pia i biak Pathian tungah lungdam ka ko masa hi. Tu-in ah Beautiful in White ci la tawh monu le mopa pahtawina lungdampuina nei nuam khi. Hih sia la sia monu i a dei mahmah maw? Monu kuarai hong tealsah la ahi hi. Hehsuahna tawh nong ding theisah tu. Tua kong sah tu sia siamah, mopa i sah dan in ah nong ngaisut na tu-in ah Jesu min tawh kong thum hi. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I Sofa tungah Topa na thupha tampi tak hong piaksak ta hen. Lungdam e le. Mangmung le Sansan a tu patawina la aw thum vakil tawh hong neisak Rebecca Kim tungah thah Topan thupha pia ngiat ta hen. Tu-in ah thiampi kitensakna hun sung i tum tu a, hong lampui tu-in ah Reverend Kam Za Khai Jesu min tawh a muak hi tawng. A thupi tatate i pai miang bawleh lawmte ngah la tuah pian zo na maw? A omdan tu mama hen a ngawl tuah na. Monu mopa le moliate maw? Nong din na tu hei suang ngen ing. Rehearsal zong am bihbeh tua zo e. Tua leh a masa thudawhna hong pai tu a, zawte kiciamna hong pai tu hi maw? Kei khong et kul ngawl hi maw? Kong san kol vale, kei veve en tai na. Tua leh a masa mopa thudawhna hi tawh maw leh. Ta Mang Khan Mung, Mang Mung aw, Lia Dim San Pau, San San Sia, na khan tawntungin Pathian deihna bangin, Khrih in pawlpi it in a kep a khoi bangmah in, ka it, ka kep, ka khoi tuma hi ci-in khensatna tawh na tenpui tahpi mah hi ziam? A tahpi mah hi. Ok. Zawte monu dong tawng maw leh, Lia Dim San Pau, San San aw, Tang Mang Khan Mung, Mang Mung Sia, Pa Pathian deihna om bangmah in ama ukna mangin na khan tawntung itna tawh donin ka tulpui tu hi ci-in na khensatna tawh na tenpui tahpi mah hi ziam? A tahpi mah hi. Tua leh thudawhnate a tahpi mah ci zote kiciamna sungah lut pai tawng maw leh, tua leh mopa kiciamsa masa tawng ka nungpawng zui leh maw? Keima Tang Mang Khan Mung, Mang Mung in. Keima Tang Mang Khan Mung, Mang Mung in. Lia Dim San Pau, San San Sia. Lia Dim San Pau, San San Sia. Ka khan tawntungin. Ka khan tawntungin. Topa Pathian deihna bangin. Topa Pathian deihna bangin. Itna. Itna. Ciliapna tahpi tawh. Ciliapna tahpi tawh. Kiamin. Kiamin. Ka khoi tu hi ci-in. Ka khoi tu hi ci-in. Pa Pathian mai le. Pa Pathian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Amen. Tua leh monu kiciamsa tawng maw leh. Keima Lia Dim San Pau San San in. Keima Lia Dim San Pau San San in. Tang Mang Khan Mung, Mang Mung Sia. Tang Mang Khan Mung, Mang Mung Sia. Topa Pathian deihna bangin. Topa Pathian deihna bangin. Ka khan sung tawntungin. Ka khan tawntungin. Ama thu mangin. Ama thu mangin. Ka hu. Ka hu. Ka panpui tu hi ci-in. Ka panpui tu hi ci-in. Pa Pathian mai le. Pa Pathian mai le. Mipite mai-ah. Mipite mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Tua leh kiciamnate kipsahna khutbehna tawh maw, kipsah peh tawng ei. Tua leh ei mipite sia tetti hi zo i manin tu amate maw, khat le khat tetti a kilahna, kithena, khutzungbu kithena, kibulsahna hun sungah lut tawng maw. Tua leh mopa na. Hihte sia Pathian mai le mipite mai-ah a kiciamnate kipsahna tette hi a, hihte sia leitung nate manin bo thei tu, lal thei tu, ahi hang hihte a bo ciang i lal ciang itna bo hi tuan ngawl hi maw, tette cina beh in ah a tawntung itnate Topa sungah kip tawntungsah tu Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua leh intai Mang Mung zong lasah sung ei en ve. Lamdang sa pian maw, ama takpi ma hiam ci khong a, ging khong kei te tua le a nawngkai a sah mama maw, a mai khu sia hong sah mai tong na, tu sia suah tatta a maw, a tawng dong ci te. Pha tatta a maw, etna hun pe tong na, zawte kinapna tawh kipsah tong ei leh. Lungdam hi. Tua le tu sia a kizom paisuah pai va zing tong na, le mat thuna hisah to maw le, monu mopa ong thu tua, tu sia zawte a dinpuite ong thu tua, zawte pawlpi thukun om bangmah in besang pa maw, muanhuaite khat zawhte khat nong pai ti zong ong sonkhol pah ing. Tia le mat thu sungah la ong sasah tu maw, siamah Khannu zong Jesu min tawh a samkhol hi pai tong maw le. Kei zong U Mang Mung le San San lungdampuina in ah, hong len den ning ci la tawh lungdampuina la ka nei, lungdampuina ka nei nuam hi. Sianmang zing vaihawm tuang tung, sim lei tom kal gua bang hin sung, ka angkawi ding sianin thumna hong dawng e. Ngai aw nang tawh zing vaihawm ding, nop le dana kantan khawm ding, a tawntungin itna masuan den ni. Liapang mi zatam lak pan, angkawi ding ci bang nong teel, ka san ngei nai lo itna man kei nong lak hi. Natna le haksatnate bangbangin hong nawk zongin, lungkia loin na khut hong len den ni. Sianmang zing vaihawm tangtung, sim lei tom kal gua bang hin sung, ka angkawi ding sianin thumna hong dawng e. Ngai aw nang tawh zing vaihawm ding, nop le dana kantan khawm ding, a tawntungin itna masuan den ni. Liapang mi loin na khut hong lem den ni. Liapal mi za tam lak pan angkawi ding cih bang nong teel, ka san ngei nai lo itna man kei nong lak hi. Natna le haksatnate bangbangin hong nawk zongin, lungkia loin na khut hong lem den ni. Oh, lungkia loin na khut hong lem den ni. Nupa thakte Topa in ah van thupha lei thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam hi. Na monu mopa tu pahtawina la hong saksak Siamah Khan Nu tungah a thak Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah kizom in ah nupa suakna pulakna le thiampi thungetsakna sungah i tum tu a, i siapa Man ah hong makai suak tu hi. Khut kilen thei zo maw. Tuni July ni 1 maw, kum 2023 ni-in Pa Pathian mai le bel le phungte mai-ah, ahi zong tuni hong uap mipite mai-ah nupa kopkhat suan a tuh-in ki-itna kiciamna a kipia Tang Mang Khan Mung Mang Mung le Lia Dim San Pau San Sante Jesu Christ sila ahi keima Reverend Kam Za Kha in Malaysia Sin Church pawlpi i thuneina hong piakna tawh kizui-in Pa min, Tapa Jesu Christ min le Tha Siangtho min tawh phumkhat suanna ka pia hi. Pathian thubu Lai Siangtho Mate 19 lukna a om bangmah in, tua i kawm amate sia nih hi nawn ngawl in khat suah hi. Tua i kawm Pathian i ngawmsa mihingte in khen thei ngawl tu hi, a ci bangmah Pathian ngawmsa amate nih kuamah na, kuamah cite note nih zong pa maw, kuamah na khen hiah ta hen. Tua le thungetsakna nei tawng maw le. Thupha pia tawng na. Mipite hong nong dinpui diam ha. Thupha piahpui ta vo le. Lungdam hi Topa, tuni na hesuahna kicing hi, nong itnate kicing ngiat hi Topa aw. Kote a tuh-in na ngialsa nite hong theng a, nangma thuphate tampi tak sung pahin pumkhat suah theihna, aw leitungah Topa nong piak thuphate tuni a sangtu Mang Mung le San San nuntakna hangin lungdam thu kong ko ngiat hi. Na he hi Topa, kote ki-it kingai hi mah ta se leh Topa, hih bangin pumkhat suah thei ngawl tampi om mah ta se leh, kote itna ngaihna hang bek ngawlin nangma ngawmna hangin hih bang pumkhat a suahnate maban a zomtu ka Topa, na khut sung mah kong ap zaw ngiat hi. Halleluiah, tuni pan kipanin Topa, nangma kung hong pai Topa, cinnop lungnopnate hong piaksak ngiat ta henla. Aw Topa, innkuan lam ahih manin hong lampui tu ka Topa, nang kisam ngiat hi. Aw Topa, innkuan kia ahih manin hong keppui tu nang kisam ngiat hi Topa aw. Nang ngawl tawh suah thei ngawlnate tuni a tha a phawh tu a nupa lungsim ngaihsutnate Topa hong puapha ngiat ta inla. Tuni pan kipanin Topa aw, nung a sangin Topa aw, nang tawh kinai zaw in, thupha sang zaw, lapha sang zaw in Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Haksatna om tu hi Topa, kitelkhialna tuam le Topa om tu hi, hi mah ta se leh na itna tawh kimaisak ngiat in, na itna tawh mainawtte, a ette huai a limci Topa innkuan a suahna tawh thupha ka pia ngiat hi. Topa, van thupha lei thuphate hong ngiat ta inla, Topa nangma tawh a kinai Topa, aw Topa, na tapa Mang Mung mahmah zong Topa innkuan a lam zo, a lampui zo le aw tha sungah itna tawh a kiam zo thupha hong piaksak ngiat ta in. Na tanu San zong Topa aw, thuman thutak tawh kihilnate, Topa kipantahnate, mite telsiam ngaisiamin Topa thuphate Topa a vuattu innkuan sung a ziamsiam thupha hong piaksak ngiat ta in. Amate ni in Topa khat le khat tungah thupha i behdom ngawlin a kisai, aw Topa, unau suapui Topa le phung sung le pawlpi dong ciang le Khazih ngam a tuhin Topa aw, ettehhuai a piakhia zo le Topa a limci a namtui a nungta zo Topa innkuan hong suahna tawh thupha hong piaksak ngiat ta in. Tanu tapa letsong le ngamte hong piaksak ngiat ta inla, tuate hangin amate lungdam kicinna le Topa maisangah na minthangsak tawh tampite Topa ngamin hong piaksak ngiat ta in. Topa zonna vaina zong nang hangin Topa ngah ciam zong thupha hong piaksak ngiat ta inla, Topa tu pan kipan Topa a ne Topa ni hi zo tu manin Topa hong sihtu Jehovah Pathian ahinate phawksak ngiat ta inla, i nuam lo nuam sung om ta henla Topa aw, Topa aw, a hoi a pha in Topa aw, puante sil theitu i zong Topa tu pan kipan a sepvotna tawh thupha hong piaksak lai ngiat ta in. Tavuan a latu Topa na hih man lungdam thu ko ngiat in, thupha ka piak uh ciangin Jesu Khrist min tawh thupha pia na khut sung kong ap vang Topa Pathian aw. Amen. Siampi thungetna hong lampuisak hi. Siapa tungah a thak Topan thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Nupa thak sitset ahi Mangmung le Sansan tungah Topa hoih hi. Halleluiah. Ina mipi sungah keima tawh kisai ngawl cina a to lilo tiang Topa na hong paupui ngiat ta hen. Halleluiah. Amen. Tana kha vei pulak ngi lai tawng maw. Topa hoih hi, Mangmung le Sansan te nupa tungah ci ngiat tawng. I khutte a maisang zal ngiat, thupha pia ngiat tawng maw. A diriak na tangval le ngaknute. Halleluiah. I khutte sang lam ngiat dia. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Mangmung le Sansan te nupa tungah. Topa hoih hi, Mangmung le Sansan te tungah. Topa hoih hi, Mangmung le Sansan te nupa tungah. Halleluiah, halleluiah. Topa hoihnate nisim ei tung kici ngiat hi. Halleluiah. Ina, mopawi ka pai thempo sungah mopa hi zata a maitui se mu ngei ngawl lai ki hi. Halleluiah. Mangmung sia a kipat man nui tap zo. Zingsang a ka pai a nai 10, nai bang a ye mo kha ka pai sia. Hong mu pa ma nui siusiau yo. Halleluiah. Ina, a nui sangah a nui siusiau tang Topa na ei mawtaw hong ngelsak ngiat ta hen. Halleluiah. Ina Topa hoih ngiat hi. Ina, i bangin maitai siusiau ina Topa na eite tawh maw a lungdam khawm tu Topa na hun phate pia man Topa na minthanna ungnate tang ngiat ta hen. Tu ina monu le mopa tu ana patawina la hong sak tu Thasing maw khutbekna tawh ka vei muak vei zia lai tawng ei le. Hello, hello. Halleluiah. A masa ina cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. Khit ciangin kei pen ka min Thasing maw in, kei pen gen mai leng note hi lo mate, note hi lo ci ciang gen ziau ngam lo, Sihzang nam hi lo maw, Tedim mi hi na, hih tengah kong lasak theih nadingin hiah Mangmung tawh zong kithei peuhmah lo maw. A lawmnu tawh zong kithei peuhmah lo. Ina, hih lai munah la kong sak theih nadingin hiah Sia Kim Mung in hong hopih ciangah hih lai munah ding thei hing. Hih lai mun pen nih vei ka sikna lian hi maw. Ama mopa zong la sa in Siapa mah in letthat aina sia in hong nui saksak e maw, tua tung zong. Tua dan ding mah hi guai, mopa i cih ciang maw. Nuam e, tua bang ciang maw. Hih la kong sak ding pen Ka Lungtup Ngaihno cih la hi na, keima sak la thak sitset in mopawi ka paipai hang ka sak ngei nai vet lo maw. In Mangmungte nupa Ka Lungtup Ngaihno cih tawh pahtawina hong nei ning ei le. Sim leitung mi za lai a, ek le tat zia zong kitheihsa. Ka lungtang hong kuai zo ngaih nangmah bek. Ka lungtup pen in nang tawh Puan ni thum pak bang tawi ding, sianin hong siam hen ngai tang lungtup hi. Gual in itna sin thu hong lel zong, tongsia nau bang na sang lo aw. Ni gel tong ciamsa i sin thu, phu bang kho kho sak ni maw ngai aw. Sinan gi bang hong khen lo buang, samgi bang kikhen kei ni maw. Haksatna tuihualpite i nunna hong nawk zongin, ngai nang tawh hi peuh leh ka lungmuang hi. Ka khut panin hong len in, ni gel mawng bang kikawi khawm hi. Haksatna tuihual khempeuh kantan khawm ni. Gual in itna sin thu hong lel zong, tongsia nau bang na sang lo aw. Ni gel tong ciamsa i sin thu, phu bang kho kho sak ni maw ngai aw. Sinan gi bang hong khen lo buang, samgi bang kikhen kei ni maw. Gual in itna sin thu hong lel zong, tongsia nau bang na sang lo aw. Ni gel tong ciamsa i sin thu, phu bang kho kho sak ni maw ngai aw. Sinan gi bang hong khen lo buang, samgi bang kikhen kei ni maw. Samgi bang kikhen kei ni maw. Samgi bang kikhen kei ni maw. Lungdam ei, Topa'n nupa thakte thupha piaksak ngiat ta hen. Monu le mopa tu la hoih vekil tawh tha hong pia, pahtawina hong pia Tha Sing tungah thah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tu-in ah kitenna le mat piakna hun sung i tum tu a, tua sung sangah pokna la, ma pahtawina la mangsak tu a kinging khol tuan Tha Sing le Sia Khan Nu, Jesu min tawh kong sak khol hi in ah, kitenna le mat piak tu Siapa Sia Khai Pu Jesu min tawh a sam hi tawng. Laih phat de bo ah Kawl la tawh pahtawina hong nam in a nei nung ei. Monu le mopa i la deih ngiat hi maw? Sakhawm zen ei guai, ngah lo om kei ni mate. မျိုးဆက်ပြီး ချစ်သွားမယ် ဒီလိုမင်းနဲ့ကိုယ်နဲ့ ချစ်နေမှာ ဒီလိုမင်းနဲ့ကိုယ်နဲ့ ချစ်မှာ။ Lungdam mahmah hi le. Monu le mopa tu pahtawina la saksak sanggampa Tha Sing le Sia Khan Nu tung a thah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Mang Mung zong chorus a thet ciangin ah a zi khut pan sum a teu hi maw. Ke ngi ngia sia, sansan bang na sa dek ta maw, ina, a la man pai sam phuram maw, Topa thupha hi. Ina lungdam maw, la hoih vesiau tawh, i bang na pahtawina hong pia, sanggamte tung Topa'n thah thupha pia ngiat ta hen. Tu-in ah inntekte sang pan, mopa sang pan hi zong, monu sang pan hi zong, thusawnna, inntek thusawnna sung a tum tawng in ah, Zawh ciangin ah, zawh ciangin ah, a kingingkhol sa in om tu pawlpi, church choir zong kingkhol tawng ci Jesu min tawh pulak masa nuam ing ei leh. Shalom. Shalom. Ka lungdam lei dan ah ka thuson deuh he nawn ngawl khi. I biak Topa na minthanna ngah ta hen. Hih bang hun nuam hun pha hong zangsak i biak Topa minthang ta hen. Hampha sa lei khi. Duh ngawhhuai sa lei khi. Piang kik i ciang na zi nei kik ti hi leng okay ha le. Lamdang sa liang khi Mangmungte tuni. Pathian na hi za ta thupha piang hi za hun nuam hun pha a zangsak tu in zong. Kote kilawmna khat zong om ngawl hi ka le. Topa na hong kilawmsak. I biak Topa na minthanna ngah ta hen. Lungdam ko tu sangin ah ka son cit tu sang hi teng tawh tawl ngang hoih tu um dah zaw ka hi. Hi zong lungdamna lian taktak nei khu hi ci sia, kong son nuam hi. Bang po hi zong hong pai hong uap theampo tungah a masa phit belin a lungdam kong ko nuam hi. Bang hang hiam cileh tulaitak Malaysia ngam sungah i va i cian a hun nuam ngawl tutuamte hang ahi zong eima i nuntak nasepna i pu i pite tawh kisai ahi zong haksatna tampi tak om kawmkalah hi zata hong uap hong pai mithiangtho note kong mu maninah tampi tak inah lungdam inah note tungah lungdam kong ko nuam masa hi. Tuni Mangmung le Sansante ko a be a phung a nu a pa nah mopuai a vawtsak hi ngawl ko hi. Tuni mopuai a vawtsak seh no teng na hi uh maninah i biak Topa na thupha hong pia ta hen. Tuni i va i cianah linna launa tutuam om in sepna vawtnate haksatna tutuam om hi ka leh hi zata na thang ui ta na thangte bek tham ngawlin nei le lamte nong pia uh a sum le paite tawh nong uap uh a tua bek tham ngawlin ah tuni Topa min pawkna la tawh hong uap theampote tungah Topa na a zaza khatin hong thuk kik ta hen. I biak Topa na thupha hong pia ta hen a tuni nong kalsuan uh bangmah inah na cia kik lam uh inn le lote le i omna mun le phualte sepna vawtnate mapannate i thet kik dongin Topa Tha Thiangtho in note hong ompui ta hen. Lungdam ko tu ngawl thudang ka sontu ka he bua uh hi. Lungdam lawlawm khu hi. Mihing tuni hi zata bang hong uap thei Topa hoihna ka mu manunah ka lung uh dam hi ci sia thu masa inah kong son nuam hi. Tua cianginah tuni mo Mangmung zitui inah mo hong pia tulai khua, Pa Khai Liante ahi zong Nu Dim Kha Ciangte ahi zong hih banginah a min i lawh a set cianginah ka thin sungah nopngawlna khat om hi. Amate sia pilna nei cingteng hi. Lai sungah i angawl hang a he tampi tak i om tu hi. Amate sia, siamah hi a zato sangah Palian Khai Lian zong zato sangah nasem vive pilna nei hi ka leh tuni amate, hong nusia zo hong om nawn ngawl hi ka leh hihte ka phawk hi. Bangzah ta inah amate hong en tua tuni a omna mun panin hong en tua i nu i pa hong nusiasate zong tampi tak inah lungdam tu cin ka um hi. Tua ahih manin tuni Mangmung le ko Thatmun Be le Phungte tu inah hih na tanu it ngawl ngai ngawl hi bua uh teh na it taktak na ngai taktak uh na tanu Mangmung a tuni inah nong piak manunah Be le Phung u le naute tungah lungdam kong ko hi. Be le Phungte i biak Topa na thupha hong pia ta hen. Thusia lasia khat zong om vet ngawl inah hih bangin mopui inah nuamtak in ka vawt thei manunah ka lung uh dam hi. Kawlngam hun siatna hanginah hun nuamtak inah kizang thei ngawl hi ka leh ko sang paninah, ahi zong hiah sungah mote sang pan ahi zong Kawlngam siatna hangin ah hun nuam hun pha zang thei ngawl hi ka leng, zia sungah Topa in ah a hoizaw a lemzaw in ah hong vawtsah in ah Topa hoihnate i muh manin ah tampi tak in ah ka lungdam a, lungdam hong ko nuam hi ung. Tua ahih manin ah tuni mo hong pia bia le phung u le naute i biak Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah thu tawmcik khat ka sonnop khat sia bang ziam cih leh, hih Sansan sia seh ko Thatmun bia le phung a tu in ah khala ngawp ngawl khu hi. Hong he hong ngai zong ia sungah a om om tun uh hi. Bang ziam cih leh hih Siamah Dim Ka Ciang a nu in nu sia seh koma Thatmunte khu hi. Thatmunte hi a, tuni zia sungah i heak tu in ah a olbel in a son tu ci leng a pano Hen Mang hi, a nipui hi. A pa tawh unau hi in ah, midang hi ngawl khu hi, kinaina sia seh hih bang na om hi ci sia kong son nuam hi. Tua ciangin ah hih a pano Pum Ngote Mangmung pate sung panin ah tuni ama a pano Pum Ngo le Nu Nuam Khuaite in ah tapa li le tanu nih hong nei hi. Tuni in ah Thian Sen hi a, Mangmung, tua ciangin ah Paupui, tua ciangin ah Suan Dim, tua ciangin ah Pauhuai, a no bel ah Khup Mung, tu teng hong nei sung panin ah tuni a tapa nihna Mangmung sia zi hong nei thei ahih manin ah tampi tak ka lung uh dam hi. Tua ciangin ah Suan Dim zong ka lung uh dam hi. Bang hang ziam cih leh ama Singapore ah om a, a bosa hun sungah na in ah ko bang a hong nusia ka tawm a ci liang in ah, ka thin sungah kuama tung son ngam ngawl ka hi uh hang ka omnate ah nasia tak in ah thu ngen in ah, Topa hun a ta tuni a ute mopuai hong kihel thei hi manin ah tampi tak in ah ka lung uh dam hi. Tua ciangin ah lungdam ko tu a dang tampi tak om tu. Tua ahih manin ah tuni hong uapte sep le vawt a tatuam pawlpi zia sungah a om pawlpite tungah lungdam kong ko hi. Tua ciangin ah hih bangin ah decoration hong vawtsah, tonate kipan pahte ahi zong hong vawtsahte tungah tampi tak in ah lungdamna nei khu hi. Tua ciangin ah a tatuam hauhaute in ah hih mopa le monu a tu in ah a kilawm bangin ah kizepna tatuamte hong neisak manin zong tuate tungah lungdam kong ko uh hi. Lungdam ko tu tampi tak om tua, kong phaw thak ngawl uhte, kong heak thak ngawl, kong ko thak ngawl om le tuate zong hong maisak ta un ci sia kong son nuam hi. Tua ciang tuni hih Mangmung le Sansante a tu in ah hih zata nong uap uh sia seh ka lung uh dam banah ko bangmah hi thei nei ngawl khu hi. Ko Mangmung in ah bang hong ci ziam cih leh, Pa Mang awng, kuama mihing tam pai buante hong ci hi. Bang hang maw ka cih leh kei ka nasepna sia dui sung ahi om tawntung ka hih manin ah kuama u le nau sungah nopna dana ahi zong ngualmo puai ah kihel ngei ngawl ka hih manin ah kei thatang le ei thatang hong thuk tu hi leh kuama hong thuk tu om ngawl tu hi hong ci hi. Ahi hang no tabang na hi bua uh a, tuni itna le veina, kideihsakna le thupha piakna tawh hih zata ko thatung ngui thatangte hong thuk ngawlin itna tawh hong thuk theampo tungah lungdamna lianpi nei khu hi ci sia kong son nuam hi. Tua ciangin ah thungetna nong phaw tuah hih Mangmung le Sante nupa tu in ah thu ngetsak ta un. I ngetsa hi ka le zong tanu tapa tua in ah nupa i hinate ma leitungah a khomsuan i hina tawh thungetna hong phawk tan un ah Kawlngam ah a om nu le pate le suapuite theampo omnate ah thupha hong piaksak ta un ah thungetna hong neisak ta un. Tua ciangin ah a diakdiak in ah ka lungdam sia bang lungdam bel khiam cih leh tuni leitung bup ah hih bangin ah ngual i mu thei tu in ah internet khawngte nong vawtsak uh a tampi tak in ah ka lungdam hi. Ei teng bek hi ngawl in ah tuni Pathian zong na hong mu tu ci in ah ka ngaihsun a, i u i nau mun tatuam omte zong na hong du ngawh tu in ah ka um hi. Tua ahih manin ah sep le vawt a kilawm bangin a hong sepsahte tungah ka lung uh dam hi. Lungdam hong ko hi ung. Tua zawh ciangin ah, tuni a diakdiak in ah, a ni Cin Buaite tungah, sayen hong topsakte tungah ka lung uh dam hi. Bang hang hiam cih leh a ni Cin Buai sia Mang Mungte tu in ah a pi zong hi a, amate a pi pute, a pute zong hi. Ahi hang tuni amate pi le pu dinmun in ah omsak ngolngol in ah ni Cin Buaite khawng amate kivakna le amate in ah hehna tungtawn in ah tuni sayen hong kepsakte ahi zong tampi tak in ah lungdamna nei khol hi. Tua zawh ciangin ah, nek le dawn zong zo ciangin ah, a om bangbang in ah vaihawm ahih manin ah kuama an kuang, an ne ngawl in ah hong ciasan heh un. Tua zawh ciangin ah khangno kuama theampo tungah, septu bawltu theampo zong vaipuak nong laksak man un ah ka lung uh dam hi ci sia lungdam hong ko hi tong. Ka sonnop tampi tak om hi. Ahi hang a diakdiak in ah tuni ka lungdam hi. La tawh hong pawhte ahi zong, hong uapte ahi zong, neisa sum le pai tawh ahi zong, thangui thatang, sepna vawtna, mapanna, nusia in ah, khuan la liang in ah hong uapte theampo i biak Topa in ah thupha hong pia ta hen. I biak Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam. Kei zong innta Pa Mang i hong sonna teng kicing siat hi mi mah ta se leh i khantawn ah khatvei mopawi vawtna ahite son ngawl tu le hi ngawl pan i nuntakna sia i mopawi vawt ni le i ci ni sia, a kison bel ni tu khat hi na son ngawl tu ci leng la, bangci tu ia, ia pan, nong, hih bang dan a, nong itnate, nong uapnate tungah lungdam ko ci zong a masa bel hong son nuam ing. Pa Mang hong sonsa teng zong kicing mah ve ahi hang ko zong ko ma sungah om dan teng keima tawm khat hong son nuam, hong pulak nuam hi ing. Masa bel ah, hih sung hong pai mimal theampo tungah lungdam kong ko hi. Lampi hahsa, paina cianate a hahsa teh hi mah ta se leng, i painate i cianate a Pathian na hong ompui a, hong tonpui teh ahih man zong lungdam ing. I paina i cianate a zong i cia lam i pai lam Pathian na hong ompui a, tuni a hong pai mimal theampote tungah zong, i cia lam, cia pai lam Pathian na hong ompui ngiat ta hen ci-in Jesu min tawh kong pulak hi. A masa bel ah kong son nop sia, kei, a masa bel kei le kei hong kimaisak hi masa leng, kei ka min sia Pum Dal hi a, ka omna sia tulaitak Sunway Mentari Court ah om ing. Mentari Court omte MBF pawlpi a omna tawh kizui a Malaysia ka om pan kipan, Sunway a om ka hite a kinai belna MBF pawlpi a na ki-ap ing. Bangbang hi zong ya sang sia, i paina i ciana kikhawl a hite ha. Tua sia i tana, khat veivei ciang bek hong theng thei ka hih manin, mipi tungah zong hong pulak masa ka hi hi. Ko sia tulaitak, bang, Thuhlai, ka khua sia Thuhlai khua hi a, Thuhlai khua hi a, ka beu sia Sumkip ahi hi. Sumkip hi a, Thuhlai khua, innta Pa Mang i hong son bangma ka pa sia, Pa Khai Za Lian, Nu Dim Khua Ciang hi a, tua sia Pa Khai Za Lian le Nu Dim Khua Ciang sung pan a suak ko unau nga ka pha uh hi. Nga ka pha uh a, a lian bel sia Thang Khai hi a, a tamzaw na zong hehpui va uh teh, a nihna sia Hau Pu hi a, a thumna kei, teh a lina ka nau Mangpi, Mangpi zia sungah hong pai maw, ka nau Mangpi hi a, teh a nu bel San San, San San hi, ahi hi. Pasal li le numei khat ka hi uh a, a nu bel, numei ahi, unau sung pan nu bel zong hi si hi. Tua sung pan ko zia sung pan Malaysia unau ka om sung pan ko teng thum, kei Mangpi te a no bel Sansan sia ko teng thum ka om uh hi te, amate sia zia sung pak omna zong kikhol a bang hi te, amate mopa hih bang dana hong vawt thei sia zong lungdam mahmah ing ci zong a masa hong pulak nuam ka hi hi. Tua zawh ciangin hih bang dana ka it mahmah Sansan le Mangmungte i thiangtho kitennate tungah zong lungdam, lungdam mahmah ung. Bang hang hiam cih leh tu laitak mundang khong ah hi leh thiangtho kitenna cih om ngawl a, hih bang dana kiteng suk hi uh, khat le khat, khat le khat bangci tui ah mipite Pathian mai le mipi mai ah bang kitenna om ngawl a, hih bang dana a kiteng zong tam mahmah hi mah ta se leh Pathian ah Mangmung le Sansante nuntakna a thiangtho kitenna le mipi mai le Pathian mai ah a kitennate zong angtang mahmah ing. Tua bang kawmkal ah lungdam zong lungdampui mahmah ing. Hahsatnate tam mahmah om mah hi ta se leh, i nute i pate na hong dinpui zo ngawl, hong topui zo ngawl hi mah ta se leh, unau banga hih bang dana ko innkuante nong uap uh a nong kalsuanpuinate zong lungdam kong ko hi. Sansan le Mangmungte nupa thiangtho kitennate ah a khan kikhomin Topa sungah nungta beh tham ngawl a, Topa deihna bangah a nungta a suan a tu le mailam sang a kalsuanna tu theampo a Topa i hong kepsahna tu, a ki-itnate tukhang takhang a kho a kip tawntung na tu thungetsah ta vun ci leh ka nau Sansan sia noma ta, noma tanu bangin ngaihsun a, a sia om le hilsah ta vun la, bang noma na ama i nuntakna kalsuanna theampo a noma khut sungah hong ap ka hi hi. Hih bang dana ka din zong kei zong kilawm ngawl hi mah ta se leng, a sontu dang ngawl om ngawl hi manin keima a u Pumdal na hih bang dana mipi mai le noma mai ah hih bang dana ka nau Sansan le Mangmungte nupa a tawntung Pathian na thupha pia, tukhang takhang a tawntung kip tawntung itnate hong isahna tu thungetna tawh nong phawhtehna tu zong Jesu min tawh kong thum hi. Sonkhial paukhial om le zong maisak ta vun la, ngawl mai ah hih bang ding ngei ngawl beh tham ngawl a, ka sonnate tungtawn ah zong a pha om le lahsak ta vun la, a sia om le zong noma na itna tah tawh nong maisakna tu Jesu min tawh Jesu pawng thum ka hi hi. Lungdam. Mopa sang pan hi zong, monu sang pan hi zong in ah, inntek thusawnna khat nei khat sim tungah Topa'n thah thupha pia ngiat ta hen. In ah, church choir a sa mimal khat, pawlpi mimal khat sim Topa'n thah thupha pia ngiat ta hen. In ah, Mangmungte mopa hi sia, a kua hing khong bel tiam ci leh sia, Mangmung awk cia kei hi tu kei ve. Bang hang ziam ci leh MC ka sel a masa a, khangno chairman ahi Hau Hau, a zi nei lai, a min zong San San ma. Te Mangmung zong San San ma. E hang Mangmung sia, a min bang sia, Dim San Pau ci lai e. E hang ka lawmnu sia, Dim San Cing. A nung si lian kikhai lian e. E na, kei ciang na, ka thin sung ngaih sung in ka to kawm. Oh, kei le a thum vei na ciang sia keimah hi tu ki. Halleluiah. E na, MC nih vei ka setna sia, ka lawmnu tawh a min puite zo maw. E na, a thumna ciang sia, Topa na keimah tu hong ngelsak ci sia, in ta ka to kawmna, lungmuanna ngah ing. Ina, mipi sangah a to khat sim zong tangval hi te. A khe sangah a nui phi zong lungmuanna Topa'n pia ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi. Ina, eite Topa kammal tawh hanthotna hong piatu i siapa, i muakna bekpi mah na khut bengna i siapa muak khawm tuang ei. Lungdam hi. Tuni Topa kammal sawm bangmah in a lungdamte tawh lungdam khawm un a ci bangmah in tuni Mangmungte lungdamna ah lungdam khawm tung pai theampo Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I innkuan bangkua sungte hong lungdamna Topa'n behlap ngiat ta hen la, tuni Mangmung le a Sansan zong Topa'n a thupha a thah hong pia ngiat ta hen. Na kitenna innkuan ci sia, leitungah a hahsa bel sia kum 5 pa kum 7 sung ci ve. Tusia sung sia a kikhen tam bel hi ci, ya khai nong a maw. Yang tute kan zawhte sia kikhen ya khai nong sia tawm ci ve. Tua hangah tuni sia kum 5 pa kum 7 sungah na letkim thu, thu tawm cih son tu maw. Thu pawlkhat sawm tu. Na, Mangmung le pawlkhat lut vah na, pawlkhat lut pah vah na. Na, thupi na sa le, ha. Zokhongte record zong kivuat dite tute pa, na en ki en la na innkuan, na lamto na tu hi mun pa in tha hong pia nuam ngiat ing. Tua le itna khomsuahna tu maw. Ya kum 7 sung na zui tu sia. Khatna paipai liang sia bang hiam ci le sia. Na inn kongah lam niam ci sia phatah ngaihsun in. Ina eimah khatvei i ngaihsutte kitenna khat sia pancian khat sung a lut ai bawleh. Inn kivuatsa kilam khat sungah a lut tu a kingaihsun a ve. Ready sa om sungah. Ai tu bang na hi tawntung ngawl a. Eimah na pah suan tawm kul tu pancian a vuat tu khong na hi thong. Ai bawleh inn a lam tu na hi thong ci sia sia. Nupa thahte Topa'n phawksak ngiat ta hen. Tu kitiang hite, အိမ်ထောင် ciah zo, inn khat om nuam peuhmah tu hi ngawl na, tu a lamdui piang inn. Bawle, pancian sung pai, a pai bang hi zong ngawl a, pa a cing te khong na hi thi phiang thei na. Tu sia sia na, tuni inn na lam sia, kong a lam niam ci sia, thupi mahmah hi. Topa kammal sungah, Mate a lian 7, 24, 25 sung en liang sia. Tua i kawm kei kammal hite za a, a za uh bang a zuite sia, suangpi tungah innsa mihing cimpa tawh kibang hi. Ngua zu in khuanawl hong sua ciang, tua inn vuipi in nawh ngawp hi. Ahi hang tua inn suangpi tungah kisai kawm a puh bua hi. Leitungah suangpi vuite hong vat uh. Ahi hang na puk nuam bawleh bangbang innsa ni thupi, ahi hang kong a sa niam thupi mahmah hi. A telciam Topa thupha pia ngiat ta hen. Na sia sia Pathian thu bek hi ngawl a, leitung thu zong thupi hi a. Na inn kong na sa hiam? Zawte na inn kong na sa hiam? Sia thupi hi. Kuate tawh na kithawl hiam? Tuate thupi hi. Na tupa kipan pa dinmun, nu dinmun na hi zawh tahte sia, na inn sia kuate tawh kinaisah nuam niam? Ahi bawleh na kithawlpui kuate sia kikhualasah zo nuam niam tu sia? Inn na sahna mun sia hong thupi mahmah tua, innkuan sungah nopna, khuangaina, tute sia hong sai peuhmah tu na kim le pamte na, na uhpa zong. A kulngawlte tawh a khualana inn lam mai lel hi, tupa kipan maw. A kulte tawh niah va tan lel in maw. Kul phamawh na sa le sia, ong lekkhan nuam bua zong, ong maitai bua zong sia, tu sia pa dinmun, nu dinmun nei a tawh i phul tu hun hi ci sia, a Mangmungte nupa Topa na thah phawksak ngiat ta hen. A nihna ah, na thiangtho ki-itnate lencip in ci nuam ing. Na mopuaite a thiangtho kitenna sia thupi mahmah hi. Tua sia sanga a thupi zaw khat sia bang hiam cih leh sia, a thiangtho na ki-itnate sia khomsuan tu, kiptah a lensuah tu, tua sia thupi zaw lai ci sia na phawk thei Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Lai Thiangtho sungah bang ci hiam cih leh, thinsung thiangthote in mihing lungdamte ahi uh hi. Amate in Pathian mu tu hi. Na innkuan sung Pathian maipha na mu na tu ah, na thinsung na thiangthonate sia na len paisuah tu. Tua sia leh Topa maipha na innkuan sung hong om ngiat tu hi. A len kip tu Topa thupha pia ngiat ta hen. Kiten zawh khongte, khat i khat mawhna kimu tana i thinsung sia hong thiangtho nuam nawl hi. Hong nin nuam hi, a nin hong bang nuam. Tua i kepcing tu sia a thiangtho i pat i itna sia i kepcing na tua. Hong bang nuam ninte sia Topa kammal tawh i zong a, vawh va set, thiangsak ki va set maw, i itna tawh thiang. Tu sia kiamcing tu sia thupi mahmah hi maw. Tu sia leh na innkuan sung Topa na mu tu a, Topa maipha na hong tuam tu hi. A thumna ah, khat le khat kihil kipau kul le manin, tu bang na kihil na kipaute kiniamkhiatna tawh kipau kihil ta un ci sia hong vaitha nuam ing. Lai Thiangtho sungah, a kiniamkhiatte in mihing lungdamte ahi uh hi. Ama in Pathian kamciamte a sang tu hi. Bangzahta thiamna, pilna, degree te a thuahthuap na nei zong na innkuan sung sia, tuate hong simsak ngawl tu hi na innkuanpui nu na maw. Sum bangzah na nei zong tuate thupisak ngawl tu hi. Na paunop linnopna sia kei sia kum bangzah ham zawk hi ci khong. Kei sia nang sang bangzah he zawk hi ci khong tawh kinga ngawl hi innkuan sung. Kiniamkhiatna lungsim tawh pua liang beh sia kinga hi innkuan zawhte ven. Na ama na tuate a thin ci na ngawl tu hi. Nidangah a thin ong ci nate ong ci na ngawl tu hi. Ahi hang na thin puah kiniamkhiatna thin na nei leh tu sia sia a kul ngawl bang e a phamawh tahtah a nang sia ong pimu veve tu hi ci ong vaitha nuam ing. Zi na pasal a puanop om zong, pasal na zi a puanopna om zong, kiniamkhiatna tawh kipuateh tawng ci tuni, amate nupa beh hi ngawl ong pai thiam po tungah a thah ong son nuam ngiat ing. Topa na telsiam thupha pia ngiat ta hen. Kei bangzah pil zo, nang sang bangzah ham zo, ka bek a phung bang ci sia innkuan nupa thupi na ngawl zo. Na zi na tute khong thupi sa peuhmah te san na ngawl, na sa le khial tu nu. Bang thupi hiam? Nangma i chinpuah na itna tete thupi zaw hi maw? Tua le number lina ah khat le khat kithat hia un. Khat le khat kithat hia un ci na chin sungah nam kong len pakan kong diang ka cina hi ngawl zo. Lai Siangtho sungah bang ci e, a kuate kithat ci e? I suapui khat seh ngaimawh tahtahna cin i nei leh a that ci zen. Tu siang khat vei kihaute i ngaimawh tahtah i cinset tah le seh a kithat e ve. Tua hangah i cinset tua dong a theng ngawl tu a kiam cin tu kisam pei mai hi maw, a kiam zo Topan thupha pe ngiat ta hen. Khat le khat kilemna vaihawm zaw tu hi a. Kei lian nuam zaw i ci tawntung le seh tu sia i cin uhnate khang va ial, khang va ial. A khial sen zong kiniamkhiat thei tuan ngawl. A man sia zong a mannate lak nuam tawntung tu sia innkuan sia ong kitamsah thu khat hi maw? Innkuan ong nasah kitam liang bu zong innkuan sungah liamma ong pia thei sia tu sia hi na. Kilemna a vuatte in mihing lungdamte ahi hi. Pathian in ka tate ci tu hi. Pathian innkuan ahi le sia kilemna innkuan sungah vaihawm zaw tawng maw? Na i kinialna khong om le zong bangbang kilem thei tu. Kua kiniamkhiat thei leng kilem tu. Kua pau nawn bale kilem tu. Ci sia tu sia nambat khatna i koi tu lian. Kua lian zaw, kua man zaw cite tawh i pai le sia. A dadia a numeite sia sorry a ci tu hahsa peuhmah ci zong. Pasalte zong hahsa ahi hang tu sia, na zo mateng sia kitiang bule hoi zaw ci liau ve maw. Khatna bang i hiahte sang a pa kungah kei zi nei nuam khi ci le pa na sorry ci tan ci ve. Bang hang maw, kei bang khialna khi ci. Hi bo sorry ci tan. Hi a, kei khial ngawl po. A pa ta kinenial a kha belte. He, hi zam e sorry a cite pa na. Tua le kitiang thei zo ni. Pasalte tu sorry i cite i sia a hong len mat e ve maw. I khial bo zong sorry. Tu sia sia a hoi bel a hong len mat khat hi maw kitiang theina tu. Tuni tangval laite zong zi na nei miang nuam le kisin vo. Na khial ngawlna khat na hong cite, hong khial vet bung na ci lai le sia, tawm vei ngah lai a. Sorry, ci thei Topa thupha pe ngiat ta hen, khat le khat kiniamkhiat maw. Khat le khat na bang a na ah, khat le khat kihesuah tu kisam hi. Ngual hesuah theite in mihing lungdamte ahi. Pathian in amate hesuah tu hi. Khat le khat kimaisah tu, kihesuah tu thupi hi. Aw kei sang, kei tubang tubang, kei sangah hih bang om tana, kei khuangai huai zawk hi, hi tuan ngawl hi. Leitung mi theampo i phul tha sia a awl om ngawl hi maw. Kikhuangai huai teh hi. Tua hangah khat zong na khat khuangai huai sa tu, khat zong na khat hesuah tu, tu sia hi leh sia a sinpi piang e. Ko sang sia khuangai huai tan na, ko sang bia hu tan suah thei ngawl hi maw. Khat le khat sia kihesuah tu, aw no sang khuangai huai, ko sang khuangai huai, no sang hesuah huai, ko sang hesuah huai. Kihesuahna tawh paiteh tawng ci sia tuni tha hong pia nuam ing. A luhna ah na innkuan thungetna tawh tuamin. Rehearsal ka vawt lai, khup din sah ke ve. Ngei din zo tu niam, ci dong pai ke ve. Zan khat ciah ka ding zo ci va kah he ma. Kitiang sang aw tu lau le maw, zan khat ciah din zo ki ci liang. Tua le thung kong e sah ding i tang en sah hiang ka ci le ung aw le liau e maw. Ina bangbang po zong nidang thu zong en thangawl mai tu ni. Man pian ye maw. A hiang tu pa kipan sia innkuan sia thungetna ma tawh tuam tu hi hang ci sia ong hanthawn nuam ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho na ngen vun na nga tu hi, zong vun na mu tu hi, king vung kongkha hong kihon tu hi. Nupa vai pa kipan vai theampo a teisei dong Topa kongah puah tu hi. Facebook tung hi ngawl maw. Topa tung puah tu hi hang maw. I lungkim ngawlna, i lungkimna a nobel pa. Sinsin son liang lupna tung vai dong ciang Topa kong puah in. Topa na na hong siam tu hi maw. Na innkuan sia Topa i Tha Siangtho, Topa ompuina, thungetna tawh i tuam tahte kuamah na hong susia thei ngawl maw, bit tah hi. Khahbel paipai ta. Topa sia a khatna koi tawntung in, a khah bel hiang thupi ngol bel hi ngol, a thupi bel ta a khah bel maw. Topa sia a khatna koi tawntung tawh kisam hi. I zi sang Topa thupi sah zaw tu hiang. I pasal sang Topa mah thupi sah zaw tu hiang. Tua bang i thupi sah hang a innkuan kilem ngawl na om vet ngawl tu hi ci hong ci ngam ing. Pathian thupi sah teh lak innkuan sung kilem zaw tu thupha zong om tu hi sia a mah khan ngam ngiat ing. Maw, tua hang a Pathian i tangkalte septu a lungulte mihing lungdamte hi. Pathian a kician lungkimna pia tu hi. Pathian namba khat na koi tawntung leh, Pathian na thupi sah zaw leh, Pathian tawh kisaite na thupi sah zaw leh Topa na, na innkuan sung, na bangkua sung, na nuntakna sung lungkimna khat zaw ta khat hong musah tu hi ci sia. Tuni nupa thahte tha hong pia nuam ing. Kum 7 nuamtah in inn lam inla, kum 1000 dong maw, khan tawntung dong khomsuah tu Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Topa kammal tawh hong hanthawn siapa tungah Topa'n a thah thupha pia ngiat ta hen. Ina, i hunte paisuah tua. Tua sima ina, tuni maw Mangmung le Sansante mopawi ah, lasa, Topa pokna maw, hi zong, mopa le monu patawina hong neihsak Tha Sing hi zong, Sia Khan Nu hi zong, Rebecca tu zong Topa'n thah thupha pia ngiat ta hen. Tua ciangin a nungsang ah maw, music hoih mahmah hong tumsak vakil ahi, Sia Kim Mung hi zong, Sia Lelian hi zong, Sia David hi zong, Pa Thang hi zong Topa'n a thah thupha piaksak ngiat ta hen. Tu ina, nek le dawn na tu maw, lungdam ko hak tu siapa, Pastor Zamundal Jesu min tawh sam hi tawng. A nungta vanglian kote hong it, na nuntakna hong pia in ah kote hong cing hong kiam Pa awng lungdam ung. Tuni Topa a lungdam Topa mopa le monu innkuanpuite hi zong, sopui sanggamte tawh hi zong, pawlpi tawh hih bangin ah Topa nuam theiteh tu in ah Topa hong ompui Topa nangma na hi a. Hih bangin ah Topa kote zong khat le khat kiuap thei tu in hun nuam hun phate hong zangsak na hih manin lungdam na min hong phat ung. Pa awng tuni mopa le monu in ah Topa lungdamna in ah hong lui ante Topa ka thiangsak uh ah Topa na khut sung kong ap uh hi. Topa ka niatna uh ah ci le sa thangui thatang cidamna hong neisak ta in ah Topa thupha pia in na khut sung ap in Jesu min tawh ka nget uh vanglian Pa awng. Amen. Siapa tung lungdam hi. Tu in ah mipite biakpi mai ah dingto in ah mipi hon, la innkuan ki-it leng tua sa in ah tua sung in ah, siapa na khutlap thupha piakna hong nei tua ciangin ah, thiampi le nupate pusuakna hun a zomsuak hi pai tu hi. I kimkot teng ki-itna innkuan ki-it leh, hong ing thempo lungdamna innkuan ki-it leh, thinopna le kicinna omna po ah maitaina, hun thempo nuam lawlawm a innkuan ki-it leh, innkuan sung ki-it leh, hun thempo nuam lawlawm a innkuan ki-it leh, bukno khat sung zong nopna innkuan ki-it leh, huai a ki-en Tuni-in Mangmung le Sansan pumkhat suahna ah tetti tu-in le a lungdamte tawh lungdampui khawm tu-in hong uap ahi u le nau, suahpui pawlpi mi theampo tungah Pa Pathian i mong nei ngol itna, Tapa Jesu Khrih i tatkhiat siamna le Tha Thiangtho i kipawlkop theihna le lamlahna in tupa kipan a tawntungin kipin kho in hong paisuak nget ta hen. Aw, an sia khangnote na i tona hawm tung aw, an. Monu le mopa hong pai kik ta uh. Tua kung kiyai tawng maw.